Ab Junta, building better Africa. The DC. Lero DC watu tiamba on a sad note kufuna kupepesa banja lonse la Amuli, my brothers onse, komanso onse akumuzi kwa Nyezerera chifukwa cha imfa ya Alex Joseph Muli amene anatisiya pa 9 ndipo lero alowa m'manda. Tikufuna ife ya DC desk komanso amalawi onse akufuna kwabwino tipepese kwambiri ku banja limeneli, banja la Amuli, chifukwa chotaya mmodzi wawo amene anali brother wathu, mzathu, akamakaso ine ngati the DC ndaphunzira limodzi ndi Joe, ndipo anali munthu so humble, ozichepesa, ooneka ngati kwawo nkosa chita bwino koma kuli kochita bwino, amakhala ndi wina aliyense mwamtendere. Joe tizamusowa, ndipo uthenga uwu upite ndithu kwa onse the Mulis kunena kuti the DC tikupepesa kwambiri pamene m'bale wathu akulowa m'manda lero kwa Nyezerera. Mzimu wake uuse mumtendere. Lero tili ndi nkhani zikulu zimene tikufuna kuti tizilankhule pa the DC. Nkhani yayikulu kwambiri ndiyochokera ku Kasasire kumene boma lidathamangisa anthu kumalo awo. Pamene boma solathamanga kupita kumeneko atamva kuti JB wa ku America komanso Malawi First apita kumeneko kukawathandiza anthu popanga manyazi, atumizako kumeneko ma PS yawo wa ku defense, PS wa ku lanzi komanso local government, ma DC ndi anthu ena kukaopseza anthu aja. Zimene mwamva Malawi zokuti anthu aku Kasasire agwirizana ndi aboma akambirana, zimene zija ndizonama, koma mumve izi zenizeni kunena kuti aboma aopseza anthu aku Kasasire. Nkhani imenenso ili kale ku khoti koma apita malama kuti akachite resolve, koma apita ndikukawa kakamiza anthuwo. Iyi ni nkhani yayikulu imene titi tikambirane. Komanso nkhani ina ndiyokhuza ku Ministry of Health kumene azimayi ngakhale oyembekezera akumwalira chifukwa cha negligence komanso kuba, komanso muzipatala zambiri mulibemo mankhwala. Komanso nkhani ina ndiyokhuza ndi M1 Road kuchokera ku Kasungu kupita uko tikamapita ku Mzuzu, imene sobano akhala sobano Motor Angel yakhalano almost 3 if not 4 weeks mwezi asakugwira ntchito chifukwa kuti ndalama zanyambitidwako kubomako. Iyi ndiye the DC. Sitimaopa, timangoulula, timangonena chilungamo, wina akwiye asakwiye, koma chilungamo chizinenedwa kuwayimirira Malawi mopanda mantha, mopanda kunyumwisidwa. Even if itati yabwera ine ndimayima ndipo sinimapanga zazibwana iyayi. Ine ndiye the DC, mwana woopsa kwambiri amene nabadwira momuno Malawi ndipo ndizaferaso momuno, amene sinimaopa wina aliyense, nimangoopa Mulungu chifukwa amene angayembekezere kufuna kuopedwa nayenso ndiomwalira. Ufune usafune uzafa, olota zikundukira chuma motani uzapita. Koma tisanafike kumeneko ndafuna ndikuziwiseni a Malawi kunena kuti makape ena amene akuzitcha kuti ndi MCP pofuna kuziyalusa asakuziwa kuti akuziyalusa, anabwera kufamu kwanga ndi makamera awo kuzajambula chimanga chimene chapserera almost Salima yonse. Minda yambiri ino amene mukuziwa kusalima chimanga sichinachite bwino kupatula mwina minda ya anthu ochepa amene mwina kwawo ndi kumadambo amatha mwina kumathirira. Ndi anabwera kumunda kwa ine kufamu kwanga ati kujambula kumeneko ndikumanena kuti munda umene wa Boni Kalindo chimanga chake chofira sichinachite bwino.
kusonyeza kuti kuzitenga ngati ndi udolo osadziwa kuti akumuyalusa president wawo, president wa soka amene wabweretsa njala muno Malawi. Now nafuna ndipereke warning kwa inu wa MCP kunena kuti coming kufamu kwanga, coming at my place without authorization, taking pictures without my authorization is an attack on me and an attack on my family, an attack on my property. Nakufuna ndikuthokozeni kuti munabwera kuzajambula zimene ziko laona kunena kuti fetereza uja munkanama uja anthu disanalandire, komanso malinga ndi soka lanu usogoleri umene ulibe grace zosatira zache chimanga kunja kunoko kulibe, minda yambiri yaonongeka. Fetereza nduja mmamupereka moyaluka, nduja mwampereka zuwa litakwera chimanga chitamasula. As a result minda yambiri sinachite bwino. Kuphatikizaso wa ineyo munda wanga kufamu kwanga sikunachite bwino, nde munabwera kuzajambula. Ndikufuna ndikuuzeni kuti if you try it next time to come and do such nonsense at my place without authorization, siku limene mujene mwendo olowera kapena mpata olowa kufamu kwa muzauona, koma otulukira simuzauona. And this is a warning that I'm giving you. Uchisiri ine sindimafuna ine sindimafuna zopusa. So ndikupempheni inu a media a MCP kunena kuti if you've got nothing to do, don't do it here, or don't do it with me, because you are going to regret one day. Nkhani yakukasasire imene yalengezedwa mawayilesi osiyana kuphatikizapo Zodiac, chilungamo chache ndichonena kuti kulibeko mgwirizano umene wapangika pakati pa anthu aboma ndi anthu akukasasire, amene ndi agalu, amene ndi anyani, amene anathamangisidwa ku malo awo akuchokera mu 1650 kuzafika lero kumene kukakhala kukusintha matiye osiyana almost 13. Ndipo malo amene wandi anthu andichodabwisa kwambiri chonena kuti akunama kunena kuti kuli mgwirizano, yeti kumene koko kulibeko mgwirizano. Anapita kukaopseza anthuwo kuti avomere zimene iwo afuna, nkhani yokutiso ili kukhoti. And moreover chodabwisa nchonena kuti a Minister of Lands, a PS wawo analipompo kumafunso ngumafusa kunena kuti kodi iweyo ngati ukunena kuti malo amene wawa ndi ame ndi chifukwa chani a Minister of Lands mmatengaso kumapasa anthu kumapangisa lizi? Ndi pamene mungadziwe inu kunena kuti chilungamo kumalawi kunoko kulibe kwa anthu osauka. Anthu akukasasire akuzivutika chonchicha chifukwa ndi anthu osauka. Malo amunati mupite abale anga mupite kukasasireko, mukapeza kuti kumene koko anthu aliko ndi malizi. Kuliso makampani amene ena amapanga macadamia, amapanga zosiyana ulimi osiyana kumene kukuchokera zakazi over the years. And mukaafufuza zimene alankhula atiye mbwana zijazo si zimene iwo analankhula. Atiye mbwana chidwa misquoted, anthu ajawo anapita kukaopsezedwa. Chilungamo chake nchonena kuti pali wina wandale amene akufuna kutenga malo aja chifukwa kuli miyala ya mtengo wapatali, komanso kumeneko anthu akamadzala zinthu zawo samayikafetereza. Chocho mukangati mukufuna kupusisa mukapusisa anthu ena, koma chilungamo chake ndichonena kuti ziko limasintha. Someday someone will be answerable. Zinthu zikasintha at the blink of an eye, umazaswa chowiringula. Chilungamo nchonena kuti anthu akukasasire akuyenera kuti abwezeredwe malo awo. And iniwo anthu akuboma, a PS akulands, local government komanso defense, ndino anthu opanda nzeru kwambiri. Chifukwa simungapite kumanga kamba nkhani imene iya kukasasiri yeti nkhani ili kukhoti. Malo mokuti mukanene kuti chabuno tiyeni tikubwezereni kaye malo anu tizikambirana, muzikhala kumalo kuti kukambirana. Lero mukukauza kuti atabwera kuti tizakuoneseni mapu anthu okuti ali ndi njala, tikufuna tikambirane za malire, muziwe kuti malo amene wandi ame. Yeti amewo anapasidwa malo onso ndi atiye mbwana. Ndino anthu opepera kwambiri, anthu ofoira kwambiri, anthu amene mukungofuna kuti muzizunza anthu.
monga mmene mukuwazunziranso anthu aku Kasungu, Ministry of Health. Anthu ukamamva kuchokera kwa a minister a health amene sokwawo ndi ku Kasungu kumanena kuti bwana ndipo ulamuliro wanu ndi ulamuliro wabwino, anthu muzipatala mmakamaka azimayi asiya kufa, tapitani mupite ku Zomba mukafufuze kunena kuti kodi register ya anthu omwalira yaenda bwanji makamaka ku maternity. Ndikunena ndinu akhumbize chiponda mupite pa statement yanu mwalankhula last week kunena kuti azimayi anasiya kumwalira because zipatala zili bwino. Mupite ku Zomba Central mukaone register kuchokera last week Friday kuzaenda Friday, Saturday, Sunday, Monday kuzafika siku la lero mukapeza kuti azimayi akumwalira kumene koko ku maternity. Zimayi wina wachita kumwalira akuita na nesi kunena kuti anesi tabwera ndimuzandithandize, ndipo anayankhidwa kunena kuti mmene ukatenga mimba yako yoyene naliko. Zimayi pakana kusanzika kunena kuti Mulungu akuyang'anire na kudaliseni ziko mukwambiri ulendo wanga ndikuyenda, zimayi ndikumwalira. And even chipatala cha kwanu kukasungu uko ukasungu kutunthama health center kulibeko machini oyezera anthu malungu. Tomwe jatu ti machini chatongompanga munthu kuti ampeze ni malungu. Anthu akumakomoka kumeneko layo chabwino yaliko koma no mangompasa munthu mankhwala musana muyeze. Ndizopangisa manyazi kwambiri komanso zogwirisa tsemwe kunena kuti at our age now as Malawi at the age of 60 lero tizikasowa zoyezesera malungo. Lero muzipatala muzikakhala mopanda mankhwala, andi mankhwalawo akumangobedwa aso ndi anthu aboma omwewo kumagulisa. Mzipatala zambiri mpeza kuti mankhwala aboma ali mu private hospitals. Ukalembesa kumakuza kuti kunoko mankhwala kulibe, koma upite ku private iyo ukaifufuza private yo ukumapeza kuti private yo ndiya mmozi mwa anthu ogwira ntchito pa chipatala. Komanso mwinaso ndi yemweyo akukulemberayo. Ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri limene anthu osauka samaganiziridwa. Ukangokhala kuti ndiwe osauka uziwe kuti ndiwe chimo. Tikapita kwa anthu osiyana amene ngakhala yakudikira pension yawo mwachisanzo awa athebawa mwaanamiza kokwanira atheba. Ine ndikufunisisa ndithu usogoleri wina amene angachite bero wawo kuti anthu atheba amene akhala akudikira ndalama zawo kwa zaka zambirimbiri. Ndipo tikunena pano ena anamwalira. Ukapita ku makhoti kumene kuti mwina mpite mukafufuze milandu yanu, milandu wina inatenga over 10 years. Mwinaso anthu aje anamwalira. Mukapita mprison mupeza kuti anthu onse amene akukhala mmenemo ena ndi osalakwa. Ena akungofika molero mungoyang'ana mu prison mo ndikumatulukamo. Ndikumapezeka kuti chifukwa cha ndalama anthu aja atulusidwa. Anthu akuzunzika kopsya muno Malawi. Ziko lomvesa chisoni, ziko la corruption. Andi chimene chimayang'ana asogoleri alerowa ndikuyang'ana makobiri basi. Palibe so chimene amayang'ana ayi kupatula makobiri. Even olo zisankho zimene zikufuna kubedwazi, zisankho zitu zikufuna kubedwa chifukwa chokuti wina akufuna 1 akhale ni ndalama zambiri, 2 akuchingira machimo ache amene akuziwa kuti waba kwambiri ndipo boma ili kungosintha ndiye kuti wina ake azalowa mundende. Andiso kupusa president chakwera ndi banja lache ndi ana ache akhoza kukhala anthu oyamba kukalowa kundendeko chifukwa cha anthu okupha amene akuchitidwa backed even ni ma MP osusa komanso olamula amene so cholinga chawo amango yang'ana makobi. Andi muzipani muambiri muli zomvesa chisoni kwambiri. Zomvesa chisoni kuti ma MP amene analiso anayenera kumateteza boma kumakhala pa forefront kumateteza ziko ndi amene so aliso pa forefront so kumaba nawo limozi abomawo. Tikunena ndo ma MP ochokera ku opposition zisilu za anthu. There are just a few individuals amene amati akaima parliament muja ndikumadziwa kuti uyoyo akunena zona. Koma ma MP ambiri a opposition kutoko akwiya nayo audio imene ndipo mukwiye dia galu inuyo mukwiye kuma chilungamo chaje nchona kuti mulibe chilungamo mangubwera kumene kujako kuti muzibba makobiri. Ndiye kuli bunoto ena amene asamalankhula timadziwa kuti awa kusalankhulako mwina akukungozisungira wokha amene ulemu.
koma ambiri iniwo mumapanga ina no matama koma ndino anthu aza aujeni asizina ntole amene mukumakhala kumanamiza chipani chanu kuti mukupanga zabwino koma yeti usiku mukupanga zina. Ndipo peza ma primary akubwera tiona kuti mukhala zikutherani bwanji koma otherwise ndi ziko lomvesa chisoni. Tapitani mukaone nsewu wa M1 tikunena ino a committee ya ku parliament. Tapitani mukaone za nsewu wa M1 wochokera mukasungu kumapita ku Nzuzu. Tikunena pano unayima mota injero sikugwira ntchito kumeneko chifukwa kuti ndalama zadyedwa. Kodi tikuchitika zinthu zambiri zija zapita ku state house zija 67 billion kuteko sina akwane akufuna so inaso ndiye ndizi zikutengedwa za misewu. Tikunena panopa mukapita nsewu umene wa Lake Shore kuchoka Musalima kupita ku Golomoto pakana lero pali tinalengeza kuti nsewu unaduka pakana lero Arrows authorities sanasiyepo china chilichonse. Anyamata amene ali ojiya anyamata amene amafuna kuti anthu awo asamamwalire pa nsewu ndi amene ayikapo pa migolo ndikumasekapo ndikumalipira kumalipirisa anthu oti magalimoto awo amadula misonkho mumadula misonkho yosiyana. Arrows authority akulephera ndithu kutenga masaini post eniwa ukangosiya pamene popo pansewu apo kupita tikamapita chakubiriwiri uko panaduka kale magalimoto ali pa chiopsezo pamene popongozi zosiyana zikoza kuchitika ziko lomvesa chisoni. Ndiye wina yake akamapanga matama kumalimbana ndi ine kumanena kuti atakubwera kumalo kwanga kumaza jambula chimanga ndi uchisiru weni uchisiru boma la anthu zisiru zokhazoka zopanda nzeru. Bon Clinda the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village T Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Club Junta, building better Africa.